Ay bakit na'y supsupadi di ayat ang asam nakasidi tadagi di adua ririri ay laylo tinay sandi ay lakay pudno ta saom ngadot si mamitan day tadungom sumantak ka din tuket pumurong tiyayat tang agnanayon ay bakit na'y supsupadi di ayat ang asam nakasidi tadagi di adua ririri ay laylo tinay sandi ay lakay pudno ta saom ngadot si mamitan day tadungom sumantak ka din tuket bumurong tiyayat tang agnanayon dakamping kay pagtuladan di urnos tandaken nakman kauray kasano arigat at dala kadakam niragsak tauray buk agubandan ket bukod ni agudan ikam pailang maidian laylo na palalwan tawan sa bali paglingayan dakamping kay pagtuladan di urnos tandaken nakman kauray kasano arigat at dala kadakam niragsak tauray buk agubandan ket bukod ni agudan di kampay lamay diyan laylo na palalwan tawan sa balik paglingayan inta agragsa umasideg ka dito'y dana imam kayawat ritnaim pudot daytoy ayat inta agsala ipapastat ragsak nagpay duma iyawat mo daytoy imam ipuspos si kumintangtang inta agragsak umasideg ka dito'y dana imam kayawat ritnaim pudot daytoy ayat inta agsala ipapastat ragsak nagpay duma iyawat mo daytoy imam ipuspos si kumintang